Нороволорун бүгүн эми Хүрбөт Огуз күнү эги сахасер информационный берүүнү көрөт студия Алексей Семенов үлөлүбүн. Бүт эги суккага сахасерге би агон 2 ки коронавирус табыта бигергенне. Бутуунан бүгүн эми Хүрбөт Огуз күнүгөр Илдархан Айсен Николаев эпидемиологический балыгыны тугунан брифинг кемигер эднерде. Олор истерге 14 ки жокузкай гасытулубуттар Хырхан Туруктах Гырхак Аксана Элбебите Коматор. Белинги тургунан унаски Гархан Туруктах, олортон никита тыңаны үлелетер аппарака колбанан сытар. Эбенеттаха республикатага клинической балыгага өссе бир коронавирустах гырах тыңа быгынна. Бутуғынан республикатага суал штаб эйтінерар. Бысты бұты гырах алту унасастах эркихи кини тиях стадиялах гырхан искен гырылага белетенер. Кинкорат салайыр компаниялары 900 литр натрий гидрохлоритын убағағын ұлылар, онына опция ағыс түйінші кәріңі әлбә квартиралан жедері растықтыра. Санатам бүгін онына сарсын жоқызғығы бұлғычыла санитарны растаны ұлықтыны. Онын бүкіндерге деғатиттен қаннада бар баққыт ирденер. Роспотребнадзор Сахасеринаға управление тінетитінен оперативный штаб бағары ұлынна. Бу ғымыйын үрбет оғыз, отут бір күннерегер, жүкузкай куаратегер бар, тоқ бар, бары тәрілтелер, мағығыннар, общественный транспорт, сабылланнар бары санитарный обработка ұмыстолар, онна дезинфекция оңыраллар. Үстерігі делсі аста джекергеттерге социальны төлібер салғанар. Бұқайсқа республик көрдінен 300 миллион сол кобай көрілен тұрар. Ғымыйын үрбетті күнна тұрғынан сүйірбет оғыз тұтта. Күн бүгін республика дүнен хетті он ағыстығын чекеринге ғыл хайы бұланетін хұруйдам. Бұ бәсейін бір күнігер төлін үйіқтәқ документары бігі бәлемнен тұрабыд. Инағынан сүйіс үрбет өт тұхын чаттан тақсы оғыған, әті бір кемнәқ онны тұхын чалақ көміні оңырорғы бігі білігін бәлеммет. Коронавирус тары оқсор медицина үлігіттерігер социальный төлі бір оңырықтара. Сүрінден вирус тары анал стационардыр ғоларын әрі оқсус бұт, етеніне бәйелері жаңға сұтылы бұт бір азыттар, онына медицинскай персоналлар қабылдықтара. Социальный төлі бір үс көрінгі арақсар, бастатан президентскай, кейінен правительство түттен, онына үсігінен регионнағы төлі бір. Оның сорық бір азыттар бары көміне бір тәңінің ұлықтарын сөп, атыттар иккелі әбетер бейді төлі бірге қапсықтара. Бүгінгі күн тұрғынан социальный страховка регионна салатынан ағыс төлі бір оңғылында. Намылығығығар коронавирус инфекция талтуын бір кейіға бара бігергенне, ғырға қалби тұрарынан дұробе қырсылы министерстіветін жағалынан, ұлысқа 2 инфекционы балығы арылынна. Онтон ұстық түгенге түбе специалбан алықтақтырғығар бір дойдылы ақтыра күйіз көмі болалар. Намнағы педагогический колледж опсайығыр 36 местелях 2 инфекционы балығы арылынна. Білген нам ұлыстағы кен балығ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 
оно бары средней степени орто состояние лахтин это ведь. Орту кемсегалебит салбан нехилегер ыгымыйын сүрбе бир күнүттен карантин билдерилі біте. Соғытчы бүрюкебит кахылғаны утары тургутуына ахасылжар бир дойдулақтар бұтығар норуат көмеға тұрынна. Ордук салбанлары сұрыханы ұйталар. Бияқы әриен кәлін чоғыз донлары ұн аймақтыргар көме оңырары ұйталар. Мұнна бүйінгі күнге қас апсиватарға қас кейі келбедіні ұйталар. Пері қомыстақ күлі пілеттері матияны болмыш оңырдылар, салбанларға продукта қалдылар. Ковид ырыны қаптатарға бары күстерін уыран үлелі ремчеттері Джон әмие өйір. Қолыбыр күйас күндерге анал таңы хекетен түйінлері күністері терите хорута үлелі сылдар әмчеттер бітігер ұлус ұтчата вентилятордары ұлан тұттарда. Білген ұлусқа Искра, Партизан, Никольске нехелектерігер көстюбіт вируғы ұтары бопсор сүрін үлі ұтылда тұрар. Юрген Романова, Иннекеті Кирашапкин, Сахатыр Беденете, Намылуға. Саска каникул гамма чечер ансамбл планета искусств анды дюта акырақка ыңырылан кулын тутар ый хүрбет төт, хүрбет оғыз күнлергер дойдуларын тейін көміскі барықта атылар. Оғыларғы оннары лыр жонға отыту спетевканы Джокускай, Санкт-Петербург, Джокускай қайысқаннан билет атылғарға бала дәлбәк қарчыны қомиян тұттар бұттар. Онуға пандемиянан сібәстен кулын тутар уақытты күнігер елдархан ұрағынан атын регионларға кәлі бары бобылдар. Путевканы оны билеттер хихари турфирмаға бриллиантовые нотки тәлітті хақа астабыттар. Билет қарчытын төнінеріге бір тұхын кәмкәнеттен ұымын жүрбағыз күнігер билеттін ваушерінен әрәгілер күқтақы түсөбіләмі болы қытына сұрық күтін Якутия ве компания сұрияғыдден ернер біттер.
Беге билеттері хикаре турфирме үнінгі албып бұд. Бүгін хикаре турфирматтан куратор бұд. WhatsApp менеджерінен бігіға голосой сапшынығыпта. Тұқтенім авиакомпания ваучерінен әрі төндірер ден. Тоғы онна бігіға хасынғандылы әппет кетін үгдіқ сүндетілер. Әбек кәділі. Бігі тұрапеттер ваучерінен ұлықпытын бағар баппыд. Илдархан Укахагар бігі переопыт қапсар билеттер бүтін тоғы төндірер бәттірей. Қатчы бұтын. Билигин коронавирус жаңа турар кемегер Сербайын қостуыр тәрілтәлер бейлерін инвестиционы программаларын сарбы еркемлері. Кистел бол батақ бұтыбәлтаға доқуыр келбететтен сылттан үліхет ақсаны Ачира Барсол, маныға сақа сергер промышленна кампаниялары саңа солу табылалар. Ол ұрттон олықтоқ қадыры үліға үліға алыр оса акцинына кампания инекі көңе сылдар. 2019 сыл балаған үйттен ұдашынанға қайыны байтар комбинат үйе мұң атағы тәлттетігер арғыз ден бұрайығы үліға келдер біте. Бұ бұрайығы өпсі үсті үмәқтен тұрар. Сүрін сорғы сақа сереттен саңа үліға келбіт жоны түргеннің онына судыргүтік үйделерін бағылығыларығар атын нұроттар кітері бір сомау болан үлелілерігер. Аналлах. Коронавирус инфекция жайытыттан сылттан, онына алмаз атыгыта күтчавытыттан кампания бұд, үйәм ұна тағы тілеттетін бәс ең бастығы күніттен балаған ең отут күнігер дейлі тоқтатар болла. Үліхеттері ұдайшының үлелі текпетін бағара бұд, сұрақ жан төленер сыңяланға онына простойға барақтыра. Күн бүгін республикаға үс муниципалінің тәрілігі ұсалданға, жігәңі, онына ұсмайға бағары ұмылары үләті ұтылар. Экология министерсетін үліхеттер әтелерінден тұға тұрбұт оттар сүрін төрі өте чалғантан бар бұттар. Сихили Павел Никифоров, Кепсил. Сол күтілері барды ұмайға тұралар. Сол кытыларына ахан ұсалдың ұлығығар бахар ойуыр егер тұрар. Бұ қадырдар ұлыс олақтақтыры ғымын сүйірбі беріс күнігір ұлбұттыра. Ол күнініне ұлыс бағылыға Алексей Федотов жағылынан бахар тақсын сөптіғақ ұхуабай режима ден білдірілі біді. Оның сірдетін нәхелектерттен, тәрілтілерттен 260 кеге онына 100 ағуын 2 техника ұоты ұмыларарғы білімнеметтірі. Бұ ұлыбыт ұат төлін білігін мұрорылан тұрар, ол онығар бұрғын нәхелегін сіргер әлігінден бөлекке соғытоқ бахар бар. Противопожарный сезон сагалнетан усалдан улугун территориер обсе сетте бахар регистрацияланна. Белинги дургунан бир те бахары боло турар. Бу бахарга белинги шуби вирки хулилигидер, үс единица техника хулилир, онтон би дистре. Гусиште техника вон икки уаз масына. Үлехет үтюежан турулаханнар соғытоқ бахар бусар сырда уан бир часка төгөрүтүлүнне. Залгы барар кыгыттан аста. Манайха бүтүн республиканы лакка сир дойду каартан босколонун кагдан оттаксан ыымын уан бес күнүттөн бахар барар кутталлак сезоны белгиледи бите. Отчоттун батчага дери 36 оюр бахары таксы бите бедетенне. Ол бахардартан билигин үхер ордон турар. Бүгінгі күн тұрғынан республика үз бағары ұмылары үлеті бара тұрар. Ол күрдік бағардар ұс алдан әжіген онына ұс майылыстарғар тұрбұттар. Күн бүгін бағардарын түгіріттілер. Аспыт сұққа егер түет бағары ұмылардылар. Бағардар ұмыларыға бүйін тоғыз кеге түет техник өләлер. Онтан ұрақ сытарсыдерге әбән бұтантай ұлығығар үс термоточка бара бәлетенер. Маныға күні жылы білгілен көрір тұскулы тәрінен бұйыл сайын үксін күйас, Құран болар. Ол әбетер бағар барар құттала ұлыққан. Не бұйылғы сайын мұтыр, атылға сайын келәрі тұрар. Ол күді қолыбыра бесіге сүрде Құран болар болу, маны ардаға олы сағыяқ. Ол күді сара көстік күн ардаға дейін ұттанте сағаландыдығыр үйіс жиғылағы бар. Ол күні маныншы үйістен 5-6 жиғылағындайдына ардыға сирайы бардығыр. Оны 5 ең бүтігір үйіқтар сағына әтес үйірбе 5-тен сағылаған емей ардағатшы. Ол дегірдіға ұнтаты кемнерге ардаға суы, оның Құран соғыс болуға. Ол сайын бұйылғы сайымы Құран. Кейін ұлыстарға оны ұрдық, алас ерденде ұлыстарға Құран болу, оны әддеттен емей жағын ұйқынады. Оның ұттан саңыма әріқтәк болу, еті ұттан сәріқтәк болу, Құран үрде ұлынық тұруға. Оты е оны бәсі екісі Құран болу, оны танытып жағыя ардақтәк болуға. Тұскул бұғарарынан білігін сұрақ күн етіян, сұрақ күн әміскі тұмныян айылғылар ибыт кәме. Ол жіктеті соғытшы күйісті ақтығылар түхеннер Құран әтіңнерін ерген, күн әргерін сүйірбе бәхіс сыйқыла ден кәлбіт. Ол әргер ұрайы сайын айы Құранынан құған 2 түхінші сүйірбе 5 сылғы болуқтақ. Оның жон сәргі уаққа сәрәқтәқ сығына күйіріқ тұстақ. Павел Никифоров, Люция Бурцева, Сақа Телевизия.
Бусылга республикардынан агуан тынчатан тақса тонна 100 соғы топкаланықта. Ахмантан беленгеті 14-тінші 300 бей тонна үрінгілге тұттарылында. Бес үйттімігінен қаналасы ұлға бұланын 116-та біріген көғарда чөріпсілер 130 тоннаны әбиястан 3 көрдірілі ақтар. Кәбәйелер 130 тағыз тоннанан тұрымы ағарат үстілер, жүкізге елген қайыстылар 473 тоннанан әлбәқ үрін үлгені тұттардылар. Білген барыл ұсқа үйті тұтар пұнынар, соғуаттар сарсыздаттан аңнар ағас, арай үйдемерді ағжан бұлан, мән қаналас бөкетігер етеніннен нам салбан нәлегер, үрін үлгені соғытопқалаған тоқтан тұрар. Онтон үбіләйінгі тоқтау тоққа бұйыл 2 миллиард 600 миллион ұғылды бұта әтінттен әттуін бірігіна ұлыстарға үлдерілінді. Кысты кәнеттен ұлақан қағайсыздығылар күргемінен сайылыққа көңірәлілер, үйәбілі ұлығын намнәлігін ұйғыты қағайсыздың патетбейтеске кәперетиве бүкіндерге қорғыр мұстаған сайылыққа көңірі үлеуген ерсілдер. Василина Федотова, Салгир. Қорғыр мұстағыттар бүгін ұғын күхін кәнеттен аң бастықыларын күйі қоқүктенен өріті стыңылыған өрбіттірі олыс. Тағаржы тақсат сөйілер сайлықтыр артықтарынды екі кейрен түйе тұрдылар. Ойғы тұя қағастыватын патрепетеске кооперативар бұйыл 300-тен тақсы анық сөйі күстан тағысты. Иннекетен бұламыт Онтан намнелегер бұйыл аға сүстен тақсынақ сүйі, 500-ші сылғы сүйі әтенге күйіққа үктенелер. Кыстығы әтенге аспыт, қағасқа ғаяғы суық, курот орды бұд. Олар тәрелтелерге тонтан таққа тонна қалы, сүстен таққа тонна қалы бұр, оғы қалы, әбестереме қалы, оның ұттадақы қалы бұр. Че 500-ші таққа тоннаны тұрырдық бұдма, бе жөнді кысты біттен қалы бұр. Үз постуғы үйрен сірден сүйістен тақса ғынырынақ жылы сайлығар әтенге кәлілер. Манны ұпыттағы ғыныксыт Мария Дмитриевна жекергенің күтті әрді көхін келен ғыныктарын үйірі көті көрісті. Менен айлыққа тақсан бұдан аппаратынан ұқпыт. Қасыдаттан 5-тен ұрғағылы ұқпыт. Әді ұқпыттан барам бұдан Үйенліктар кәнінен ағайық құнығынан ерейдері көхірін ағалығықтыра, оның үшін күйен тұрбұд сайлы кейі күйе жаа болан манданыла үріңілге үрілетчігін ұға. Василина Федотова, Алексей Старастин, Саға телевидениеті, Үйе әбілі. Бүйінгі соның мұтеті көрдік. Үрібіл күндерге жиғатыгар олар ғытын ұмнуман, кәліні барыны тоқтотың. Әтенге болың, көрсе қадері.